Bydd y chwe nod ar gyfer gofal Brys ac Argyfwng yn ein helpu I ddarparu'r gofal iawn yn y lle iawn y tro cyntaf. Drwy gynllunio, cydlynu a darparu cymorth mewn ffordd integredig ac ymarferol I annog ymyriadau ataliol, byddwn yn helpu'r rhai sydd fwyaf tebygol o fod angen gofal Brys I aros yn iach ac allan o'r ysbyty. Rydym wrthi'n creu gwasanaeth Brys 24 awr y dydd, 7 diwrnod yr wythnos, drwy gig 111 Cymru ar-lein neu dros y ffôn I roi cyngor ac atgyfeirio i'r gwasanaeth iawn y tro cyntaf. Rydym wedi rhoi mwy o gyllid I helpu I gadw pobl sydd angen gofal Brys mor agos at eu cartref a phosibl. Dylai hyn roi capasiti ychwanegol i'r gwasanaethau gofal sylfaenol Brys a chynyddu gofal Argyfwng fel ei fod ar gael 12 awr y dydd, 7 diwrnod yr wythnos. Bydd pobl sydd mewn Argyfwng iechyd corfforol neu iechyd meddwl bob amser yn cael ymateb cyflym a phriodol a llwybr gofal dibynadwy i'r lle iawn. Bydd tîmau lleol yn trin symptomau difrifol yn gyflym I helpu pobl I ddychwelyd adref neu I fynd i'r lle gorau ar gyfer eu hanghenion cyn gynted ag y bo'n ddiogel. Mae hyn yn helpu I gynnal hyder cleifion I ofalu am eu hunain. Mae ein model adferiad gweithredol, rhyddhau I adfer yna asesu, yn canolbwyntio ar wellhad ac annibyniaeth y claf unigol. Gyda gwasanaethau adsefydlu da, gallwn wella canlyniadau I bawb a helpu pobl I osgoi mynd yn ôl i'r ysbyty. Byddwn yn gwella gofal Brys ac Argyfwng Cymru yn sylweddol ac yn rhoi'r gofal iawn yn y lle iawn y tro cyntaf.